Welcome back. Ci ŋa̱t i̱ dan cɛ jiäk. Cɛ rɔ kak cuɔ̱ŋ. Welcome back. Cä woc. Cä woc ɛmɛ dan cä delete. Ko cɛ rɔ ben yar dɛr. Taban ŋäc yɛn ɛ ko news ti tëë la lo̱k lat kɛ kɛ. Welcome back. Welcome back. Welcome back yɛn ɛ diaal. Yeah, welcome back. Welcome back and more out there. Cɛ rɔ bɛ lɛl, cɛ rɔ yar, ca yar. Ca yar, ti la ka yar. Kɔŋ mɔŋ, Bol Nyabiey, welcome. Thilɛ riɛk wanɛ kɛ wä, cɛ rɔ mi jɛ gɔaa ɛn tɛ. A jɛ dan cia nɛn kɛ wä cä delete bä nyɔk kɛ tuɔk. Kä Burɛbiey kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. A jɛn cärkɛ mi cia liŋ ɣöö ci ŋuɛ̈tni ci kɛn la̱t mi gɔaa la̱t, ci kɛn nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ jäkä nhial kä dec ni ja̱a̱ni tɔ̱tɔ̱. Ca kɛ jäkä nhial. A jɛ ruacdan cä la̱t yɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈tni ci kɛ la̱t mi gɔaa la̱t ɛlɔ̱ŋ kä wä kɛ mi lät kɛnɛ kä bi kɛn wä mi lät kɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn tekɛ Burɛbiey, tekɛ Wulaŋ, tekɛ Nasir, derɛ gɔaa dee yɛn jiɛɛn kɛ ɣöö yɛn cia bi te wi̱cdan a gɔaa, thilɛ yɛ mal kɛ kɔ. Mi wä yɛn wä te thi̱n, bia ciaŋ wä bɛc bɛc, ɛ jɛn bi te ni jɛn thi̱n ɔ. Ciaŋ ɛ daan cia nɛn ɔ, jɛn bi te ni jɛn thi̱n. Thilɛ yɛ ciaŋ mi gɔaa mi bia mär jek. Dee gɔaa ni ɣöö ram mi guic ɛ derɛ loc jɔk, derɛ jiɛɛn, derɛ wä ni kä Jubɛ, kiɛ derɛ wä dhɔriɛn. Nasir ciɛ gua̱a̱m mi gɔaa kɛ yɛ, kɛnɛ Wulaŋ, kɛ Burɛbiey, kɛ Lɔŋ Cuk, kɛ wɛɛrɛ bɛ mɔ gua̱a̱m mɔ cikɛ gua̱th gɔw kɛ yɛ ɛn tɛmɛ ram mi guic jɛ ciɛ go̱o̱r tik rɔ woocɛ. A jiɛn kɔkɛ gua̱a̱m tɔɔn mi a thi̱n. Bia kui̱ny ni ɣöö cia kɔn te thi̱n. Tëë kɔn i̱ kɔn tuɔɔk banä nyɔk a tuɔɔk dee yɛ jiök ɛn ɣöö yɛn gaat wec dee yɛn jiɛn ɛ thil mi ca ni lät kä yɛ. Ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö cäŋ a dɔŋ bɛ teni kɛ wuni ti ba wä kuany ni rɛy ruɔmni kɛ ti ba wä kuany yiëri kɛ ti ba wä kuany rɛy tɔ̱ri kɛ ti ba wä köl lɛ gua̱thni ti ma maruf. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ dee yɛn rɔ̱dun man naam kɛ ɣöö dee raan tëkdɛ dee rɛ safe kɛ ɣöö yɛn gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɛ very dangerous. Kä lät yɛn ti jiäk ti ca nhɔk ɛ ji̱ wec kɛ kui̱c ɛmɔ. Lɛn nɛ yɛ lär ɣöö ciɛ gua̱a̱th ciɛ ŋä mi gɔaa kɛ yɛ ɛ yäŋ bia te thi̱n. A wi̱c mɔ cual Nasir kɛ Wulaŋ kɛ Burɛbiey kɛ wɛɛrɛ bɛ ti yɛn thi̱n ŋa̱cɛ yɛ cia bi mär cäŋ agɔaa kä cia bi ja̱l agɔaa kä cia bi tëk agɔaa kä thilɛ mi gɔaa mi bia la̱th thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛ yɛ jiök ɣöö dee gɔaa ni locdun jɔk. Ŋuɛ̈tni ci kɛ la̱t mi gɔaa la̱t, la̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A jɛn a guic yɛn a yäŋ ani lur ɛ thil mi cɛ gɔ̱r thi̱n. Ci na gɔ̱r kɛ ɣöö tin ci tuɔɔk thi̱n jiäkɛ. Kä wiakɛ wä yɛn ŋuɛ̈tni cam dɔɔr ki̱i̱r wa yam lɛ̈ɛ̈lɛ jɛ ni kɛ la̱t ɛmɔ. Jɛn mi ci kɛn wä wä kɛ puaak lapɛ kɛ wa buɔnyɛ gɔaa. Yiër kä cia luny raar. Jɛ la̱t ɛn ɔ. La̱t ɛn wi̱c la̱t ɛ jɛ kɛ wi̱c mi di̱i̱t, wi̱c mi di̱i̱t te ciɛ lɛt kɛ yɛ tɛmɛ wi̱c mi gɔaa. Lapɛ ka jiökɛ dhɔrɛ mɛ kɛ dhɔra. Cuarɛ jälɛ kath kath thi̱n. Ɛ kɛ te ni rɛy puɔl i̱ bikɛ li̱w kɛ buɔth kɛ ɣöö buɔth näk kɛ kɛ. Buɔth tëë thi̱n wanɛ mɔ. Bi buɔth ka juuc raar biakä bɛ juɔc rɛy buɔth. Yɔ cikɛ wee wä kɛ raar mi buɔth wä juuc yɛ kɛ raar cikɛ wä kɛ go̱r kɛ ti̱ŋ wä kɛn kɛ kual biakä wä juɔc rɛy buɔth. Buɔth wi̱ni mi kɛ yɛn raar wi̱ni mi rɛy ruɔmnikun rɛy juaacnikun. Ci kɛn ɛ nɛn ci kɛ lac kɛn pa̱nykiɛn. Thilɛ mi bikɛ luäk. Ɛn jɛ a kui̱c ɛmɔ a wä ni ɛŋɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Amɛ rɛwdɛ a Makuac Tut. Jɛn cɛ duɔl kɛnɛ governor. Nɛ governor te ya jakä Riɛk Ga̱a̱c Kok. Duɔl ɛ ci kɛn duɔl canɛ nɛn kɔn diaal. Canɛ jɛ liŋ, canɛ ruac ca lat thi̱n. Canɛ jɛ liŋ. Ca lar ɛ ɣöö ɛn mëëdan ɛ nyieny na ɛn cä rɔ pal piny. Guɛcä ni ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ yɛn kumɛ duɔ̱ɔ̱r bia rialikä. Guɛcä ni ɣöö yɛn bia guic ɣöö cam ni ti kɛ nɛɛkun. Bia ti gɔw mi dee na nöŋ mal bia lat. Mɛ cä ku guicɛ ca Nasir kɛ Wulaŋ kɛ Winis kɛ mɛn rɛy Bentiu mɛn rɛy Gaajaak ca kɛ buk. Ta̱a̱ bi̱dɛ ŋa̱cni ɣöö kumɛ bɛ te mi bɛ lat cɛ thim mi lät yɛn. Cia nɛy diaal yɛn duɔ̱ɔ̱p lam Riɛk Macar kɛ nɛɛkɛ diaal. Thilɛ mi la̱tkɛ. Ok. Yɛn ɛ Ɛ duɔ̱ɔ̱p lam bäkä. Ɛ duɔ̱ɔ̱p lam a bäkä. Ɛ bi Riek Machar ɛ jek a bäkä ti bi nɛy kɛ bä lat ti kɔn ni nɛy kɔ lat bi nɛy kɛ bä lat kɛɛl. Ruac ɛmɔ, yɛn mi cia duɔ̱ɔ̱p lam bi nööŋ kä cia Riek Machar bi nööŋ nɔmɔ bɛ kɔn naŋ gua̱a̱m la diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn pa̱nykun bä. Cia na bok yɛn a cä ŋa̱c ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri näk yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri cä la kumɛ. Cä la kumɛ duundun näk yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ jɔɔc. Ɛ jɛn mäni ɣän ɛ te cier bi lɛ biɛt. Kɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛ ɣöö ci kumɛ duundun näk yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r yɛn bia nuɔ̱ɔ̱ri cuɔth bia kɛ thuk. Kui̱c ɛmɔ mɔ yɛn a wä bok bok kɛ bok ɛ cia bok kɛ. Ɣän bä ka̱a̱kɛ nɛ bä lath bä biɛn tuac ni dit bä kɛ tɔw bä ka̱a̱kɛ bä lath bä bä ni nyieny. Ci ma kuac a dik laar ɛ jɔɔc ɛ ɣöö ban mi wä yɛn ɛ wä guëër ban nyieny. Kä mi ken yɛn duɔɔp lam nööŋ kɛ Riek Machar bä ŋot ɛ bä te kɔn kɛ Riek. Riek ma kuac di̱t ciɛ mi tɔt jaathin wanɛ mɔ cɛ wun, cɛ wun, cɛ wun. Cuŋni kɔn kɛɛl kɔn diaal, kɔn diaal kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mi ca rialikä i̱ ba dhɔran däk kɛ jɛ. Kɔn diaal mi wä kɔn te bitdä kiɛ banɛ wi̱dan guɔ̱l piny cieŋ bä da̱k. A jɛn däk dee thuɔ̱ɔ̱dɛ na guiy yɛn ɛmɔ gɔaa ni wä banɛ rɔ jiec banɛ lätdɛ bum cɛ mi ci ma kuac ɛ lat. Ma kuac cɛ mi gɔaa lat. Mɛni yɛn ɛ rɛ kɔn lɛ jiac rɔ nhial mi lät ɛn täämɛ ti a thi̱n ti lät ti buɔ̱m buɔ̱m bä tha̱a̱ŋ yɛn lat yɛn ɛ walɛ bä cɔk thi̱n. Bia kɛ liŋ. Ti buɔ̱m buɔ̱m ti lät ti te kä barnamij ɛmɛ. Mɛ nä kɔn kɛ kui̱c ɛmɔ ci ma kuac ji̱ lar ɛ ɣöö ɣän thilɛ mi bä liŋ bia duɔ̱ɔ̱p lam kɛ Riek Machar. Riek Machar bɛ duɔ̱ɔ̱p lam jäkä ɣä. Bɛ jäkä bi duɔ̱ɔ̱p lam bɛ ruac kɛ ɣä. Ɛ jɛn kä mi thilɛ jɛn ɔ kä nɔmɔ bɛ kɔn naŋ kä mi dɔ̱diɛn. Kä yɛn bä cä ŋa̱c ɛ ɣöö thuk yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä mi thuɔ̱k kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɔ ciɛn däl ɛ tɛbiɛtdä. Kɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn ji̱ dhɔaar kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kuäär ci go̱o̱k ni ma kuac cɛ lat ɛnɔ cɛ lar ɛ ɣöö ɣän cien bi la biɛt kɛ ɣöö cä nɛn thuɔ̱k kɛ ni cuɔth kɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci ɛ kumɛ nɛmɛ. Ɛn jɛ ɛn ɛ jɛ ruacdan jäl kɛ ma kuac kä cɛ kɛ jiö. Ɛn bä bia ɛn nöŋ nɛ ti cia yiɛn ti bi cia kɛ bi nöŋ. Okay. Cɛ gɔaa kä yɛn bä wä yɛn wä guëër a bia bä kɛ riecdun a bä kɛ yɛn a na bä banɛ cu duth ko̱o̱r ɛn gɔaa ɛn thil ɛn mäni kɛn bä kɛ päl mäni ɛn pa̱ny ni ti̱ti̱. Bä la̱th ni uniform. Banɛ cu nyiëëŋ ko̱r ɛ gɔaa. Nɔmɔ cɛ wä pit, ja̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ cɛ wä pit, cɛ wä pit, ɛn nɔmɔ cɛ wä pit. La ɣöö cɛ tɛm ni ji̱diɛn. Jɛn dan dɔlɛ ya dol, governor of Jonglei kɛnɛ Makuac Tut. Min dɔ̱diɛn, governor of Upper Nile, Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ciɛ lar ɛ ɣöö ji̱n Makuac. Ɛŋu diri ben, ɛŋu diri ben kui̱c ɛmɛ kä Malakal kä Upper Nile. Ci dee ben ji̱n. Diri wä, diri te kä Jɔŋley, diri Bor, diri ɛ duany ma kiɛ diri pek ɛ wi̱ni mi. Ci dee com ni kä Malakal. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛ ji̱ raan Malakal. Ji̱n diri ko̱r tuɔk ɛ kui̱c mi kä Jɔŋley. Thil mi diri nööni kä Malakal. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ciɛ lat inɔ. Ji̱n inɛnɛ mi wi̱i̱ wä ben, mɛ bi nɛ te mi bi nɛ lat thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ci Jɔŋley dee ba̱ny piny, bi jiɛɛn kä Jɔŋley bi ben kä Malakal. Kä Upper Nile Malakal capital. Kɔn mi wi̱i̱ wä ben, bi nɛ te mi la nɛ kɛ ji̱. Ciɛ lat inɔ ji̱n governor Kɔaŋ raan lɛ. A ji̱ lar nɛ bɛ Gordon, cuali di, James Kɔaŋ Col. Ruacɛ mɔ kac i̱ jɛ. Kac i̱ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi jiɔ ji̱ kac i̱ jɛ. Nɛ ku cikɛ jiɛɛn, cikɛ Jɔŋley wä dua̱ny mac. Ti la guɛlɛ ku, kɛ militia ni bi ta̱a̱ Culuk, Culuk, thilɛ Culuk ti te kä Jɔŋley. Culuk kɛ nɛ ku. Abu Ciok kɛ nɛ ku, kɛ militia ni ŋɔk, militia ni tɛt, kɛ militia ni ja̱a̱n ni ŋɔk. Cikɛ jiɛɛn, a kɛn wä ni wä Pangak däk, a kɛn wä kä Tunyjɛ, a kɛn wä kɛ wä tɔ. Kɛ militia ni ku, a ŋu wä kɛ kä Jɔŋley. Fiji, ji̱ Fiji ci kɛn ɣɔ̱ Makuac Tut kual. A ci kɛn thäädɛ min kuac näk, thääk Makuac, min kun an a no̱ŋ riɛk a thääk, ɣɔ̱ Makuac ci kɛn kɛ kual kɛn diaal, kä ci kɛn thääk Makuac, ɛn kuac ci kɛn ɛ näk. Ji̱ Fiji kɛ nɛɛku, a ŋu wä kɛ mɔ, wä kɛn nyin Jɔŋley kual. Nɛɛku, militia ni ku, ti cɔal a Agwelek, a ŋu wä kɛ ni kä ni Pangak kä Jɔŋley. Mɔ ji̱n i̱ ci na dee ben kä ji̱, kä ci nɛɛku cikɛ wä ni kä Jɔŋley. Ruacɛ mɔ ciɛ car ɛ gɔaa ji̱n. Ji̱n ciɛ car a gɔaa ɣöö nɛɛku a guɛ lɛkniku kɛ ɣöö a guɛ lɛk kɛ nɛɛku kɛ malicianiku ji̱n kɔaŋ. La tɛɛtku. Ka Upper Nile kä Malakal. Cikɛ wä, cikɛ wä ni kä Jɔŋley. Ci fi̱i̱c yi cikɛ wä, ci kɛn wä Makuac kä kual, ci kɛn kɛ näk mäni tha̱a̱ŋ kuac Makuac. Ruac ɛmɔ ciɛ car a gɔaa, i̱ ci dee ben, bikɛ ben kɛ wä nɛɛku cikɛ wä, ci kɛn Jɔŋley wä dua̱ny ma, ci kɛn Jɔŋley wä däk, ci kɛn nyin Jɔŋley wä ya̱. Nɔmɔ a kɛl bä lath attention ji̱n kɔaŋ. Kɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ti nɛɛku ti ci Jɔŋley wä yar. Ɛn tɛ̈ɛ̈tku ti̱ti̱ cikɛ ji̱ Jɔŋley kɛ ji̱ Malakal. Ɛ kɛn ti lät kɛn kɛ kɛn tɛ̈ɛ̈t ɛn ŋi̱i̱cɛ ba kä guɔ̱ɔ̱r ni ɛ kä Makal ɛ ti thi̱n. Kɛ ɣöö ti ɛ ji̱n jäkä mɔ. Jäkä ji̱n wa nyin Jɔŋley wä yar. Ba kä guɔ̱ɔ̱r kä Makalu. Thilɛ mi pen kɛ ɣöönä. Makuac bɛ ben. Ɛn ni mi ŋa̱a̱k ni jɛ kɛ ko̱r kä mi wee wä luäŋ i̱ bee kɛ bɛ wä ni kä ji̱. A bɛ ji̱ wä juɔ̱ɔ̱c ni rɛy rɛ̈ɛ̈k. Thilɛ ruac mi di̱i̱t mi luäŋ a ben, bɛ rɔ luäŋ a ben ciɛ min ciɛ guɛɛcɛ bɛ rɔ luäŋ a ben bi dhil ji̱ wä jiɛn a Makal bɛ ji̱ juɔ̱ɔ̱c. Kä ciɛ jɛn kä rɔ bä ba ji̱ ba wɛ mi pa̱a̱p kɛ ji̱ kɛ dup diaal. Ciɛ bi nyɔk wa bi wä thi̱n. Nɔmɔ jɛn bi ŋa̱c ɛ wä tɛɛtku ci kɛn Jɔŋley wä yar. Mi dɔ̱diɛn bi ŋa̱c kɔn Nuääri thilɛ nɛy buɔdɛ. Kɔn Nuääri thilɛ nɛy buɔdɛ. Ɛn dhɔn Nuääri kɛɛliw a dhɔra. Riɛk Nuääri kɛɛliw a riɛk kɛɛl. Mi Makuac ɛ walɛ nakä ciɛ mani. Whether tekɛ Jɔŋley walɛ tekɛ Bentiu walɛ tekɛ ni. Tëëkɛ raay bɛ wä thi̱n. Tëë raay bɛ riet, tëë raay bɛ ko̱o̱t tɛɛr. Kɛn gua̱th kɔ diaal da̱ŋ ŋuan, dho̱r kɔ diaal da̱ŋ ŋuan. Tekɛ kɛ raay ɣöö mi tëëkɛ ram mi tekɛ riɛk bi dhil jiɛɛn ni dhɔr ɛmɛ bi wä luäk dhɔr mi. Thilɛ nɛ border. Kɔn Nuääri thilɛ nɛ border. Mi te yɛn kɛ border kun lat yɛn kɛ kɔn Nuääri thilɛ nɛ border. Kɔn a kɔn community kɛɛl mi tekɛ riɛk kɛɛl mi nak kɛ kɛɛl mi ca lo̱k a wec. Tieni kä Jɔŋley mi luäŋ ɛ rɔ cuɔp bɛ ben. Bɛ ben ni kä Eastern Jikäny. Tieni kä Eastern Jikäny bi jiɛɛn bi wä ni rɛy Lɔɔkä bi wä ni kä Bentiu. Bi na wä luäk thi̱n. Thilɛ nɛ border. Kɔn Nuääri thilɛ nɛ border. At the moment thilɛ nɛ border. Ko nakɛ ni kɔkɔn diaal. Ko kɔn ëë di ca lar ba näk thilɛ nɛ border. Border kun inɛ kɛ ŋäc. Yɛn diaal kɛ yɛn ji̱ tɛɛra ni yɛn ji̱n kɔaŋ ci dee ku cak riet dhaatu. Ci nɛy ku cak liŋ ni thokdu ci nɛy liŋ dɛ go̱r. Mi ci nɛy nɛn ɛn la ŋuɔk ni lɔcda ci nɛy a go̱r dee nɛy nɛn. Ko ji̱n dee ɣɔw dhaatu. Ram mi dee ɣɔw bi na riaw ɛn täämɛ ji̱n kɔaŋ. Makuac bɛ dhil yi̱ wä ɛn i̱ gua̱a̱th ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Ram ɛ ŋaak jɛ ma ŋaak ɛ. Cɛ la̱t yɛ jɔc, cɛ juac jɛ jɔc ɛ Makuac. Thil mi cɛ tɛ̱̈ɛ̱. Kä kɔn ɛ kɛɛl kɛ jɛ kɔn diaal kɔn Nuääri diaal. A wäni kä Bentiu, a beni kä Lɔɔkä, a wäni kä Eastern Jikäny, tɛnɛ kɛɛl kɔn diaal. Mi lät Makuac ɛ, tɛnɛ kɛɛl kɛ jɛ. Cuarɛ bi di̱i̱n wee Makuac kä rɔaadɛ kä kɔn diaal. Cɛ tekɛ rɔaadɛ kɛ kɔn diaal amäni nɛy ti te ro̱o̱l go̱o̱li. Te nɛy kɛɛl kɛ Makuac, te nɛy kɛɛl kɛ ɛn riɛk, ɛn gua̱a̱th te riɛk, te nɛy kɛɛl thi̱n kɔn diaal. Ciɛ ji̱n kɔaŋ. Wä rɔ ciɛ jɛn kɔaŋ cuɔl. Nɔmɔ biɛ lo̱k ni walɛ. Cuŋ biɛ lo̱k ni gua̱a̱m ya jɔɔr biɛ lo̱k malaria. Ɛn jɛ ɛn Makuac bɛ dhil yi̱w wä. Ɛn gua̱a̱ go̱o̱r ɛmɔ tɛ̈t ku tɔ̱tɔ̱ ti ci nyieth inɔ ti ŋa̱r kɛ nyin Nuääri ti. Ji̱ fi̱i̱ ji̱ kui̱c ɛ ca ɣɔ̱ Makuac naŋ, ɣɔ̱ Makuac ca kɛ naŋ ca thäär ɛmɛ Kuac ca näk ɛ kɛn. Thäär Makuac ɛn Kuac ca näk ɛ kɛn. Ca ɣɔ̱ Makuac kual ɛ kɛn. Makuac wëë go̱o̱r ɛ ɣɔ̱kɛ. Ram mi jɛn ca käm ɛ ɣɔ̱kɛ. Bɛ dhil yi̱w wä. Amäni kɔn bä ɣɔ̱kɔ tëë ca kual bä kɔn ɛ ben i̱ cuarɛ lar i̱ Makuac. Kɔn bä bi nɛy ben. Ŋot nɛy kenɛ ni lar i̱ bi nɛy ben nuni ni ɣɔ̱kɔ mi cakɛ nööŋ cä ji̱ nööp cäŋ ɛ dan ni nööŋ ɣɔ̱kɔ. Ɣɔ̱kɔ mi cakɛ nööŋ ŋot ɛ bä nɛy bä Makuac ɛ wä ɣɔ̱kɔ nööŋ kui̱c ni bi nɛy ɣɔ̱kɔ bä nööŋ kui̱c ɛmɛnɛ. Bi nɛy wä röm thi̱n ɛ Makalu. Wa bi wä thi̱n ɛ kɔaŋ. Nɛ ku ti cueer kual nyin nath ɔ. Ci kɛn ci a guɛl lɛk cɛ ɣɔ̱ nath ɔ kual kä tuny jɛ. Ti yɛn kɛ dee ni ti cueer ti kuëël ti la wa kual nyin nath. Yɛn ɛ kɔn ma jur näk kɛn kuëël. Kual kɛn liac, kual kɛn det, kual kɛn kuän, kual kɛn ya̱a̱c. Kɛ dee ni ti kɛ ni tɔ. Yɛn ti cueer ti thil luɔt. Bia wä kɛ dee ni. Kɔnɔ. Länɛ ji̱ Makuac bɛ dhil yi̱k ja̱l ce̱tkɛ mi go̱o̱rɛ. Kä cɛ jäl kärɔadɛ liɛŋɛ jɛ ni gɔaa jälɛ kɛ kɔk kɛɛl kɔn diaal. Cuarɛ bä Makuac jälɛ kärɔ. Makuac jälɛ kɛ kɔk kɛɛl kɔn diaal kɔn Nuääri. Bä ni kä Bentiu wä wee ni kä Lɔw Nuäär wä ni kä Eastern Jikäny wä ni Central Nuɔr. Jälɛ kɛn ɛ kɛɛl. Ɛn mɔ mi Makuac gueerä ŋäc yɛ gueerä ni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci gueerä Makuac. Ɛn mɔ gueerä kui̱c ɛmɔ ŋäc yɛ kɔn diaal. Ɛn gua̱a̱ bi gueerä lam ni a ŋäc yi̱k ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. This time ci nɛ riɛk in te nɛ ci nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cuɔp kɛ ni nɛ kä Junub Sudan go̱rɛ ni wä ba nɛ thuk ci nɛ ŋic. Duŋni ɣöö ca nɛ bi lɛ thuk mi nɛ ban rɔ ku thuk kɛɛl kɔn diaal ban rɔ ku tɛŋ ɛ ban lɛ thek kɛɛl. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n kɔaŋ ɛ ji̱n gua̱n kacä. Ɛn jɛ ɛn a mɛn rɔ̱diɛn Aguɛlɛk. Aguɛlɛk. Aguɛlɛk kɛnɛ ji̱ Maban. Nɛɛkiɛn ti 38. 38 te duel wal te ca bar kä Tunyɛ. Tekɛ nɛ ti 38 ti ji̱ buɔ̱ni. Te ji̱ Maban kɛ nɛ wal bärɔw te Aguɛlɛk kɛ 21. Nɛɛkiɛn ti 38 ti te duel wal kä Jubɛ. Duel wal thil mi ti thi̱n. Duel wal thil mi ti thi̱n. Ci nɛɛrɛ li̱w. Cä ɛŋɛ ni bi̱i̱ bo̱r naan kual a liɛth kɛ ram mi ci li̱w thilɛ jɛ. Tekɛ ni da̱rɛ thilɛ mi kuɔny kɛ kɛ. Kɛn Mabani. Yɛn Mabani ni yiël yiël ɛ ti. Nɛɛkun tekɛ ni̱n thil cakɛ kuny. A cia wi̱i̱ cä liŋ cia wi̱i̱ duel wal. Ikɛ ɣöö ca nɛɛkun ca kɛ neglect nɛy ti ci li̱w ti ca kuny i̱ thilɛ domɔriɛ mi yian kɛ kɛ. Domɔriɛ mi bo̱r naan duel wal mi thil domɔriɛ ɛ duel wal ŋukä. Kɛnɛ tɔ̱ cikɛ li̱w kuakä la pay kuny pan. Mi cɛ Adut kulɛ wä cɛ kɛ yɔm moc kɛ yio̱w ti 50,000. Cɛ Adut kulɛ wä duel wal cɛ 50,000 wä yɔ ba domɔriɛ kulɛ kɔk. Duel wal mi thil domɔriɛ mi kuɔny kɛ na. Pia kulɛ wini. Ɛ nyɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ Maban tiɛt tiɛt rɔ mɛ cia paalɛ i̱ wa yɛ thol i̱ wä yɛn rɛy ko̱o̱r ɛmɔ. Ŋa̱c yɛ gɔaa cia bi nyɔk. Cia bi nyɔk lueek rɔɔdun. Gua̱a̱n ɛ wä dee yɛn loc jɔk dee yɛn loc dhɔrun. Mɛ thol kɛ naath kɛn diaal ɛ bɛ tɛ̱ nɛy ti bi tɛ̱ kathara kɛ ɣöö kɔn wäri. Tëë dhori bi nɛy kɛ coth ɛ bikɛ thɛn a ciɛ yɛn ji̱ Maban mi wä nɛ te yɛn kɛ tet wä nɛ dhɔrun wä coth yɛn ji̱ Maban bia jiɛn bia ɣöth. Kɛ ɣöö yɛn ŋäc yɛn ɛ kɛ yɛn cay ki̱i̱r ki̱i̱r banɛ yo̱o̱ da̱k ci yɛn bi la cay ki̱i̱r. Mi kɛ yɛn a kɔ thilɛ mi bi riɛl ɛ jak i̱ cay ki̱i̱r. Thi̱n ɛ bi nhɔk. Kɛ ɣöö ni wän cɔl ɛ yɛ cay ki̱i̱r in täŋ ci yɛn bi a cay ki̱i̱r mi ci yɛn ɛ cay Dɛŋka. Cay jiäŋ ca thuɔ̱k ci yɛn bi la cay ki̱i̱r anymore. Thilɛ mi nɛ ɛ nhɔk kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cia rɔ̱dun mat ko̱o̱r näk yɛn ɛ dä. Ɛn bi nɛ diɛl guec kɛ waŋ wä thɛ kɔn mi wä nɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö puc kuc yɛ luɔn ni jɛ bi nɛ yɛ wä joc kuc mi bia wä rɛ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö thiek yɛn kɛ nɛy bi nɛ yɛ wä joc. Nɛ liɛŋ yɛn i̱ gɔaa yɛn Mabani. Kar kɛɛl cɛ lar bä duel wali ni mi wa wä tëk. Wa rɛ̈ɛ̈n ni jɛ ni dhɔra kɛ ɣöö ɣän ni män kä da̱a̱r rɛw cikɛ duɔth cäŋ. Kän täämɛ ɣän ca ŋuɔ̱k ɛ buɔ̱t kä mëë bä nɛ muɔc nɛ kɛ 200 pound, 200 pound, nakä nɛ kɛ 200 pound. Wɛɛkɛ kɛn a wa liɛk ti ca lä Mabani. Ɛmɛn a Aguɛlɛk 200 pound kɛn a dääk kɛ kɛ li̱w raan kɛ 200 pound kɛn Janjaro. Can ki̱rɛ gat ɛmɔ cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän bä ni ŋu buɔ̱t nɛ mɛ ca wä gɔaa ɛ cin bi li̱w. Wa rɛ̈ɛ̈n ni män kän täämɛ ka cucni. Nɛ jɛ ɛnɔ yɛn Mabani mu raan jiɛn cuarɛ tɛ̱ŋ gua̱a̱mɛ lia̱a̱ kak yɛn ɛmɔ bia jek. I̱ wa ca wä yɛ luɔ̱ɔ̱ i̱ wa yɛ nööŋ yɛ luɔ̱ɔ̱ wuni luɔ̱ɔ̱dun ɔ bi nɛ yɛ däk ci nɛ yɛ ŋic luɔ̱ɔ̱ ɛmɔ ci nɛ yɛ ŋic. Kä cia bi nyɔk ɛn jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ Mabani. Cuc kɛ lɔ cuc kɛ kä na cuc kɛ duel wal. Gɔaa ni ɣöö cuɔ̱ɔ̱cɛ kä li̱w kɛ ɣöö yɛn a wa liik ti wa kɔk kɛ kuän. I̱ bia mi nyieen nuɔ̱ɔ̱ri nɛy ti kɔk kɛ kuän. Bia nɛɛni kɛ waŋdun. Kui̱c ɛmɔ ji̱ Maban ci nɛy da̱a̱r rɛw li̱w kä kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ kä duel wal thilɛ mi te thi̱n thilɛ kuän thilɛ wäl thilɛ cäŋ ci li̱w bä ca i̱. Thilɛ bi̱i̱ mbo̱o̱r in daan mi la̱th kɛ puɔ̱ny numi di yukul ɣä kuɔny kɛ jɛ tekɛ ni naan diɔ̱k thiakä kuɔny. Mi yɛn ɛ ka jɛ guɛc ɣä yɛn ji̱ duel wal mi ka jɛ. A duut kuɔl ɣä pan kuɔl ɣä mɔ yio̱w ti 50,000 ka jɛ mi ka jɛ yio̱w ɣä ka jɛ. Tha̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ duel wal pan mi la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Kɔnɔ a thilɛ mi te thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ li̱w ni yɛ lɔr kɛ kac lɔr. Wi̱ny ji̱ ji̱ kɛ käp. Käp na kɛ kuän ca mi ni kuän ni nɛ jɛ käp thilɛ yio̱w. Nɛ di thil mɛ yɛ. Thamalɛ mɛ yɛ ma pi yɔ yɔ ya nya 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 kärɛ ba dɛw la. A jɛn la liɛŋ a di̱i̱t ëëdan. Thambalɛ, thambalɛ mɛ yɛ mapi. Nya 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 karaba dawla. Bene jabale ne ne ja tabure kamis ma benja. Nina macin nyala o, a nina macin nyala sambala. Sambala, sambala, sambala maya mafi Sudan. Nya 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 karaba dawla. Sambala maya mafi. Ɛŋu nak yɛ maya mafi. Sambala maya mafi Sudan. Nya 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 karaba dawla. Bene jabale ne ne ja tabure kamis ma benja. Tabure kamis ma benja. Tabure kamis ma benja. Nina macin nyala o, nina macin nyala sambala. Yu macin sambala, iti macin sambala. Macin sambala. Sakit, biduni maye. Le te mut wam. Ya hey. Mɔ kɛ yio̱w ti ba kä kɔk kuän kä ba kä wä mɔ kɛ ti dɔmɔriɛn ni ti kuɔny kɛ kɛ. Ɛn jɛ. Namɔ, ɛ jɛn ci tuɔɔk duel wal. Mi liŋ yɛn a tëë ram mi ci yuat gar, mi tëë ram, mi liŋ yɛn a tëë ram mi ci yuat, mi liŋ yɛn lar jɛ. Mi dɔ̱diɛn, ni kɔn ŋuan kɛ cuɔyä, ŋuan kɛ lɔŋ a walɛ. Palɛ rɔ piny. Mi dɔ̱diɛn SPLM kä Western Equatoria. Cɛ kä nyuɔ̱th mi lual mi ken yɛn a nen, kɛn dee ni Salva Kiir, kɛn mi̱eth yio̱o̱nikiɛn kɛɛl, kɛ malicianikiɛn kɛɛl. Cɛ kä nyuɔ̱th mi lual mi cärɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Cɛ kä juɔc kɛ juc mi jiääk. Cɛ kuakiɛn diaal naŋ, mäc diaal cikɛ duɔth piny. Kä cɛ kɛ näk nɛ bä ŋuan, amäni commander in. Cikɛ cuuc, kui̱c mi kä Equatoria, ca nyoth kɛ yat. Ca la thany kɛ ni jɛ nɛnɛ, thil lɛ mi gɔaa thi̱n. Cɛ kɛ nyuɔ̱th mi lual pan, cɛ kɛ kä mäc diaal, mäc cikɛ duɔth piny. Kä cɛ kɛ näk commander. Kɛ kui̱c ɛmɔ, SPLA kui̱c mi kɛnɛ SPLA-IO, kɛnɛ mi la cual naath, ca kɛ nyuɔth kɛ yat kui̱c mi nɛ. Mi ci wä nyuɔth yɛ yat la bar kɛ ni yat du. Bi ben yat mi juɔc. Kɛ kui̱c mi cɛ kɛ nyuɔth mi lual pan, cɛ kɛ kä mäc diaal a ko̱k, kä cɛ kɛ commander in, cɛ näk cärɛ kɛ commander ti ca näk kä Burɛbiɛ. Tɛmɛ tekɛ commander ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti ci li̱w. Ba kä thuk kɛ kua̱rkiɛn. Kɛ kɔn a go̱o̱r ni gua̱a̱th te kuäär thi̱n. Kɔn a bar ni dɛrɛ. Jɛn bi kɛn bɛɛr i̱ jɛk. Nɔmɔ, ɛ jɛn ci tuɔɔk kä Western Equatoria, ca kɛ nyuɔ̱th mi lual, ca kuakiɛn diaal käp, mɛckiɛn diaal, mɛni, kuääriɛn bä, ca duɔth ɛn gua̱a̱mɔ. Nɔmɔ, ɛ jɛn ci duɔth ɛn gua̱a̱mɔ. Mi dɔ̱diɛn, Ruwɛŋ, ŋuɛ̈ni Ruwɛŋ, ŋuɛ̈ni Ruwɛŋ, Ruwɛŋ ti ti thieek kɛ lɛɛk nyäl thia̱a̱ŋ. Kɛn ŋäc yɛn ɛ cikɛ ben wi̱c ɛmɛ mi cɔal i̱ Wun Kur, ci kɛn ɛ ben käp. Ɔ kä kɛn inɛnɛ kɛn ŋuɛ̈ni Ruwɛŋ, yɛn lëëk liɛŋɛ nɛmɛ. Kä diɛ wä cia liŋ kä ŋäc yɛn ɛ. A kɛn ikɔn, kɛ ɣöö kɛn ɛ te ca kɛ moc kɛ mäc. Kä ca kɛ moc kɛ buɔ̱m mi cie min duŋ a guɛlɛk. Ca kɛ jiök, ca kɛ moc kɛ buɔ̱m, ca moc kɛ mäc ci kärä yum mat kɛ diec kɛɛl cie mi la̱t kɛ a guɛlɛk, la̱t kɛ a bo̱o̱ ciök. A kɛn in täämɛ, bi nɛy gua̱th diaal, bi nɛy kɛ naŋ, bi nɛy gua̱th diaal ɛ ti, kullu, kullu, bi nɛy kɛ naŋ. Bi nɛy Unity Oil Field, kɛ Mɛŋga, Kuäär Bɔɔni, kɛn diaal tɔ, kɛn diaal, kɛn imäni rup kɔni, bi kɛ nɛy kɛ naŋ. Lia̱a̱ nɛmɛ Nuääri, mɛ la̱t kɛ mɛ ciɛ kumɛ. Kɔn ŋa̱ckɛ jɛ ca ko̱r raan luäŋ. Bi na kulɛ ben wee kumɛ kɛɛl, bakɛ kulɛ a ka̱p kɛ mun yɛn bikɛ kulɛ a doth thi̱n, jɛn i̱ ca lat. Amäni bär bä, amäni bär ca kɛ la lär, ca kɛ jiö nööŋ ɛna, a wä lony ikɛ kɔn luɔ̱ɔ̱. Bia bä ben bia kui̱ kööbä ni mi nɛnɛ, bia duundun banɛ bä bia bä muɔ̱ɔ̱k kɛ la kumɛ ka guɛlɛ kɛɛl. Bia kɛ wä juɔc bia kööbä dun wä luɔc jɔk tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ti lɛr wec gua̱a̱r. Liɛŋɛ kɛn i̱ gɔaa. Liɛŋɛ la̱th jɛ wi̱i̱dun mi lɛr dɛ tɛmɛ. Liberation dɔ̱diɛn. Ɛ mi dɔ̱diɛn mi ci ben mi ci rɔɔdɛ nyɔk wi̱i̱ kä kɔn South Sudan. A tɛmɛ, ɛ bär ka thuɔl käni. Ca kɛ jiök go̱o̱rɛ nɛy ti 5000 kä yɛ. 5000 kä bär i̱ wa go̱o̱r kɛ kɛ. Ba kɛ bä mat ka guɛlɛk. I̱ bi kɛn kööbä wä luɔc thi̱n kɛnɛ wi̱i̱kiɛn diaal ti ca mac ɛ Nuääri. Ɛn täämɛ ɛ jɛn i̱ ci tuɔɔk ɛ wa ba tin tekɛ Nuääri ba kɛ luɔc jɔk. Kɛ ko̱r kɛ wä ca ŋäc i̱ thilɛ kɔ thilɛ ram mi ko̱r a luäŋ ëë lɛ bikɛ kula wa bä kɛ gen cimni kɛɛl. Ciɛ bä kɛ la kumɛ. Bi kɛn kɔn kula joc bikɛ kula doth wi̱i̱diɛn. A jɛn ɛmɛ la̱t kɛ gua̱n ɛmɛ yɛn lëëk nyääl thia̱a̱ŋ liɛŋ ɛn ɛmɛ. Täämɛ kɛn youth bita Ruwɛŋ ca kɛ moc kɛ mäc kɛn diaal. Ca kɛ moc kɛ mäc kɛn diaal kulu. Ala ɣöö ɛn täämɛ ti rial ɛn rɔɔdun kɛ yɛn lɛɛk. Täämɛ bäkɛ ala ɣöö kɛn bi kɛn kɛ bä naŋ kɛ gua̱th diaal. A kɛn kɛ nyin kɔ. A yɛ lɛɛk yɛn ji̱ Bentiu diaal. Ɛ jɛn duɔɔr mɛ ci ben. Cɛ ben kä kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ ɛn in nuɔ̱ɔ̱ri mi wen in ɛ täämɛ bi mɛ päär kɛ ɣöö ca ji̱ ben nak piny dhɔr ɛ ti thi̱n. Duɔ̱ɔ̱r tharɛ cɛ gulɛ jɛn ɛ lɛt. Ɛ mi dɔ̱diɛn mi kui̱c kɔn ɛ ca gul la̱t ni jɛ kɛ ɣöö ba kä wä moc kɛ moc ɛ kumä bi ram ɛ kula bä kä kɔn ram ɛ te mi go̱o̱rä kä kɔn bi kulɛ bi nyi̱i̱ŋ ɛ kɔn ɛ jɛn ca la̱t. Amäni bäär ɛn täämɛ ka thɔl käni. Thɔl kɛ kɛn täämɛ bikɛ kärä wä mat ɛ la luɔ̱ɔ̱k. And then bikɛ nyi wom kɛn ŋu kɛ kööbɛ kɛ ŋu bi kɛn kɛ. Hey, gari, gari banɛ nyi kɛ ko̱r mi lual. Ko̱r mi lual mi jiɛk. Ko̱r mi lual mi jiɛk. Ko̱r mi lual banɛ nyi kɛ ciɛ ko̱r mi thiak. A jɛn planning ɛn amɔ yɛ lek. Lɛpɛ waŋdun. Jakɛ rɔk ready. Thilɛ mi cɔali ɣöö mɛn ga̱a̱c dhɔr a walɛ ɣöö yɔl fiel. Nyieenyɛ kɛ bi duɔth ram kɛl. Ram kɛl bi duɔth dhɛ leen ɛmɔ. A jɛn bi duɔth. Kɔn diaal dho̱ri kɔn. Dho̱r kɔn ɛ wa inɛnɛ kua kɔn mi yumɛ lɛt. A la duɔth cäŋ bi duɔth ram kɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri a duɔth ram kɛl. Thuɔ̱ŋnɛ kɛ kɔn diaal ban thuɔ̱k. Ko ci tharɛ cɛ lɛl a kumɛ. Ɛn ɛmɛ. Kumɛ cɛ cap cä moc ɛ ji̱ tɛɛr raan diaal kɛ mäc. Ji̱ tɛɛr raan diaal moc ɛ kɛ mäc. Bi kun nyiëë kɔn. Kɔn ɛ kuanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl i̱ gɔaa kɔn diaal kä yɛn ɛ ti kɔn ɛ te dhuri kun ɛ ti ciɛ te biɛt ɛ te liap ɛ wäŋkun bä. Mɛr ɛ wäŋkun lɛ guecɛ bä. Tɛmɛ te ti di̱t ti tuɔɔk. Ti di̱t ti di̱t ti ci thiak tuɔɔk. Jɛ ruac ɛ bä la̱r yɛn ɛmɔ Ruwɛŋ. Ɛ kɛn kɛ ruɛdi kɛ ɣöö kɛn yɛn lek. Kɛn wä kɛn naŋ mäni maŋga, wä kɛn kɛ naŋ mäni ŋu, mäni ŋuni, kɛn wi̱i̱ diaal tɔ. Mäni wä yɔl fiɛl, kɛn bi nɛk ɛ naŋ. Kɔnɔ, lek nyɔl thiaŋ, kɛ yɛn ji̱ Bentiu diaal. Lat ɔmɔ bia lat. Lat ɔmɔ bia lat. Tɛɛt kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ti, kɔn ji̱ käny kɛ ji̱ Pangak kɛ Gaawäär kɛ ŋu. Kɛ kui̱ buɔɔr ɛmɔ kɛ kui̱ ŋukɛ bi nɛ luɔt ɛ jek. Yɛn guɛcɛ kui̱ Bahr Ghazal ɛmɛ. Duŋ diɛn kɛn ɛ ti riet ɛ kɔn diaal. Wanɛ thi̱n. Aminɛ diɛn. Dependent lawyer. Nyam mi cɔal i̱ Josephina Azet. Josephina Azet Deng. Jɛn cɛ wi̱i̱ a wi̱i̱ mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn cɛ wi̱i̱ a jɛn ini ɛ dɔ̱ŋ ti mi derɛ jek kä kieth ɛ dan. Kä kieth ca wä jiöŋ jɛ mɛ dan ɛ ɣöö Salva Kiir ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n. Thil mi dee lat thi̱n. Nɔmɔ kueth ɛmɔ ci yɛn dee tɛɛri jɛ ɛ simple. Thil mi dee thi̱n wa case is simple. Thil a tɛmɛ cɛ wi̱i̱ wi̱i̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ fail kä kieth ɛ jɛn dɔ̱ŋ ti mi derɛ jek thi̱n. Ɔ kui̱c ɛmɔ, banɛ jɛ lɛl ɛ ɣöö nɛnɛ, Josephine cɛ wi̱i̱, lawyer bita Josephine cɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö kenɛ kieth kenɛ win kɛ ɣöö ca kieth wä dismiss. Kä ci kerɛ wä lar thilɛ lɔt cɛ wi̱i̱ wi̱i̱ mɛ di̱i̱t kɛ ɣöö cɛ yio̱w tëë derɛ jek cɛ kɛ miss kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ case cɛ lose kä ca wä simplify Kiir ɛ ɣöö nɔmɔ thilɛ lɔt. Ciɛ jɛn in dee luŋ ni jɛ. Mana ca case ca jak case ni thilɛ lɔt cɛ wi̱i̱ wi̱i̱ mɛ ken yɛn ɛn lawyer ɛmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn ci tuɔɔk kä lawyer duŋ Josephine Adhet Deng. Mi ku wut mi cuali Amor Majur kuɔ cɛ kä. I̱ cɛ intimidate kä cɛ abuse kä cɛ kac lɔr sakit, kac lɔr go̱o̱r ni yio̱w, i̱ dɔ̱ŋ diɛ wä col kiɛ diɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kac, cikɛ rɔɔdiɛn jek. Cam kɛ na cuŋä. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Ci ɣöö bikɛ nyieny kä rɔɔdiɛn kɛn lɛɛk. Ko̱r ci di̱t ni yɛn kä kɔn. Ko̱r thil kui̱c mi thil ko̱r. Ci ɣöö bi kɛn ɛ tɛɛr kärɔ̱. Latdä ni ɣöö tiɛ guɛcɛ jɛ ko̱o̱n dhɔran kɛ li̱w jɛ tɛk ko̱r. Thilɛ gua̱a̱m lɔr. Thilɛ gua̱a̱m lɔr. Kua jiökni kɛ lɛp a wäŋkun ko̱r ja kui̱c mi, ja kui̱c mi, kä ja kui̱c mi, kä ja däär. Ɛ jɛ ɛn. Canɛ tɛk ko̱r kɔn diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn lar ci ɣöö dee kɛ nyiŋ kä rɔɔdiɛn duundɛ ɣöö ko̱r ci di̱t ni jɛn ji̱ Bentiu diaal thi̱n ɛ wi̱ni mi. Bentiu di̱t ɛ wec mi di̱t tekɛ thi̱n kɛn ka̱n in da̱a̱m bärɔw kɛn diaal. Mi wa wä guic ci thil mi bikɛ lɛl kä rɔɔdiɛn ka̱n in da̱a̱m bärɔw ka thi̱n. Bi kɛn ɛ guic kɛɛl ɛn ɛmɔ thil mi la riɛk. Kɛn kumɛ Bentiu wä bɛ guic. Ɛn yɛ. Kui̱c ɛmɔ jɛ lawyer that cɛ wiɛ. Min dɔ̱diɛn, pi̱w cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä Pangak kɛnɛ wecɛ cuali Panyijiar, pi̱w ci kɛn ɛ muɔc ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ kɔn cuckɛ. Go̱o̱rɛ wä puc banɛ thiɛŋ ni banɛ kɛ la̱t, banɛ kɛ luäk. Kɛ ɣöö ci di̱n ɣöö dee kɔn pi̱w woc, di̱n ɣöö dee kɔn kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö mi ci ɣɔw dak la kuän la thilɛ jɛ. Dee te ni mi tɔt mi dee kɛn ɛ wä luäk rɔɔdiɛn. Lan ɛ fundraising ni ɛn ram mi luäŋ rɔɔdɛ di fundraising cɔl. Cär mi naan cä nɛn bä ci ji̱ Bentiu ɛ cɔl. Ɛn raan bä deri ɛ cɔl. Kɛ ɣöö yɔm wa kɛ wä mat dee kɛn nɛy tɔ̱ dee kɛn kɛ wä luäk kɛ ɣöö pi̱w cikɛ ŋuan kä kuak diaal cikɛ jiääk kä Pangak. Amäni wecɛ cuali Panyijiar. Wi̱i̱ tɔ̱ ca kɛ däk ɛ pi̱w alɔ̱ŋ alɔ̱ŋ. A riɛm wä di̱i̱t alɔ̱ŋ kä ciɛ manidan mi cia kɛ nɛn jiɛn lɔc ran kɛ ɣöö na ta̱a̱ tɛkɛ rɛy thi̱i̱ni. A riɛm wä di̱i̱t alɔ̱ŋ a lɛl a ŋuäni pi̱w ti te kui̱c ɛmɛnɛ kä kui̱c ji̱ käny ɛmɔ. Na rɛy pi̱i̱ni bä kui̱c ɛmɔ duundɛ ɣöö ŋuän kɛ pi̱i̱ ti. Pi̱w ti kän ni na rɛy diɛn ca tiec mac ɛ kɛn cikɛ pi̱w ti gɔw. Kɛ pi̱w ti jiäk kɛ ɣöö tiec ca kɛ mac te thiec ti̱c. Yani cɛ thil ŋuam kuur thil i̱ jɛn kɛn ni na ma camɛ ni kɛn kun a la luäk tɔ kua kuak la lath wi̱i̱diɛn. A riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö riɛk pi̱i̱ni thil mi dee lɛl. Ɛ wa cɛ kɔn tuɔɔk mɛtdan kä ruɔ̱n mi cɔal ruɔ̱n nyac duɔ̱ɔ̱p ɛ kuɛɛr. Mɛtdan na cäŋ ɛ wänh jiɛn. Na cäŋ ɛ wänh jiɛn. La wa ɛn mi ci gat pɛɛn. Ɛ wa la ci na ruac thi̱n la bɛc ni ɣöö ci ɣal ci min thät kɛ na pɛɛn jɛ lɛ na wi̱i̱. Kɛ ɣöö thät na wänh jiɛn ruɔ̱n nyac duɔ̱ɔ̱p. Ɛ jɛ ruɔ̱n ɛ ku Bor la däk ɛ bɛ Bor wä rɛy Nuäärä. Mi kualɛ cɔal ɣöö Madiŋ ɛ ci Bor. Mëëdan cɔalɛ Madiŋ ca yo̱o̱ Bor ca cu cɔl Madiŋ Bor ca Bor ɛ pi̱w. Kɛ ɣöö Madiŋ ɛ ci Bor ca Bor ɛ pi̱w ɛ jɛn Madiŋ Bor. A jɛn nuɔ̱n ɛmɔ cu na däk ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ Bor diaal cikɛ wäni rɛy Nuäärä. Tha̱a̱ŋ in ken kɛ wä luny jɔŋ mäni tɛmɛ. Nyɔc jiääk ɛlɔ̱ŋ. Luaŋnɛ nɛ kɔn ji̱ Panyijiar kɛnɛ ji̱ Pangak. Please mi ci nɛ ti lat kɛ fundraising jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Lam ni dun mi tɔɔt a läthi thi̱n. Lam ni mi tɔɔt la läthi thi̱n. Ma tɔɔt a te jäŋɛ $10 wala whatever $5. La tëëk ɛluaŋ. Man yɛ thi̱n. Ba mat kɛ duŋa kɛ duŋa mi mat rɔɔdɛ duɔ̱ɔ̱r plus this plus this la luaŋ rɔ duɔ̱ɔ̱r. Luaŋ ni nɛ kɔn. Kɛ kuakiɛn diaal cikɛ jiääk. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ ɛn jɛ ɛn an ba lar kɔn. Mi dɔ̱diɛn Kakuma wä tëëkɛ riɛk ɛ ŋäc kɔn. Kɛ ji̱ Kakuma ca ŋa̱t nikiɛn. Kanikiɛn ca kɛ lɛl kɛ ta̱a̱mɛ dɔ̱diɛn tëë nɛy ti thiɛ kani kɛ nɛy ti tekɛ kani kɛ nɛy a lo̱k kɛ nɛy ti ca nhɔk. Nɛy ti ca lo̱k thilɛ kɛ kuän mi jäk kɛnɛ. Cuckɛ tha̱a̱ŋ na lɛl kɛ ja̱l kɛ cuk. Lɛl kaatkiɛn la wä mac ɛ jäpɛ ni dup kɛ ɣän jäpɛ mi ti riɛk guɔ la wä codɛ ni riɛkdu jäpɛ mi thil Kuoth manydu di̱i̱n da̱a̱du. Lɛl kɛ la wä mac ni gaat nɛɛni ti jäl kɛ cio̱kiɛn ti ci da̱k kɛ can lɛl la wä mac kɛ ni gaat ran. Nɔmɔ mi bum bum alɔŋ jäpɛ thɛl ciɛ wut i̱ com. Wulɛ tekɛ Jinub Sudan. A kui̱c ɛmɔ Kakuma cɛ tɛ da̱k. Riɛn a wi̱dan thi̱n bä kɛ ɣöö ɛn dhɔran cɛ da̱k kɔn gua̱th diaal riɛk. Thilɛ mi banɛ lɛl banɛ runi jɛ. Ka̱m nɔnɔ rɔ buɔ̱m kɛ ɣöö thilɛ mi banɛ lɛl riɛk mi cɛ ben kä yɛ yɛn runi jɛ. Kɛ ɣöö la kɔn gua̱a̱ liɛc wëë tet. Becɛ la kɔn wä liɛc kɔn wanɛ riɛk bi kɔn wä liɛc kɔn wanɛ päärɛ inɔnɔ banɛ runi jɛ ruɔ̱nɛ ni jɛ lanɛ ni kɛ. Amäni wä cukɛ thuɔ̱k cuanɛ rɔ luäär kɛ kɛ riɛk ɛ ti juɔ̱ɔ̱cnɛ ni kɛ. A kɔn ca juɔc ɛ kɛn. A kɔn ca juɔc ɛ kɛn juɔ̱ɔ̱cnɛ ni kɛ. Kɛ ɣöö kɔn canɛ thia̱a̱ŋ kɛ mi cɔal i̱ riɛk. Riɛk cɛ ɣöönh kä kɔn kɛ li̱w thilɛ gua̱a̱m mi kɔc. Ɛ kɛm cɛ gɔaa ɛ wi̱nith ɛ gɔaa ɛ cieŋ pi̱w ŋu ŋu gua̱th diaal ko̱r. La ɣöö mi banɛ lɛl. Ɛ läni kɔn ɛ bum. Banɛ kɛ luäŋ ɛ läni kɔn ɛ bum. Ɛ lɔcdan ci ŋɛɛr bä i̱ tëëk kɛ mi ti̱i̱ mi ci ben. No. Ɛ läni kɔn ɛ wä banɛ kɛ thuk. Lanɛ kä wä banɛ kɛ luäŋ. Lanɛ ɣöö banɛ kɛ joc kɛn ji̱ tɛ̈r. Lanɛ ɣöö kä rik diaal banɛ kɛ thuk. Jɛn dan banɛ lat. Kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ Akobo, yɛn wi̱cdun ɛ cuŋä. Täämɛ ruac naan ca lat cuarɛ jɛ yiäk. Bär ka muɔc kɛ mec ɛ wä locni. I̱ tëëkɛ ro̱o̱liɛn mi ca naŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ Akobo nɔmɔ kɛn ɛ ŋuni. Tɔ̱tɔ̱ ŋäc kɔn kɛ kɛn ti te thi̱n ɛ wän. Cuanɛ wi̱cdan päl piny ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ tɛth thär ti ŋuan. Duɔ̱ɔ̱r cɛ tɛth thär nɛ diaal ca kɛ wä thol, ca kɛ wä thol. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti tëë mi go̱o̱ri kä kɛ berɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti tëë ŋu berɛ. Ala ɣöö ci ka ji̱ tɛ̈ran kɛn diaal. Lakin kɔn ŋuan kɔn kɛ kɔn ɛ ti 4.5 million. Leny kɔn kɛ kɛn diaal. Cäŋ ya rɔ̱diɛn mat mɛn luɔ̱ɔ̱ni kiɛn diaal leny kɔn. Thilɛ kɛ luɔt. Banɛ nyiëëŋɛ ni kɛn diaal kulu mäni ɛn ja̱ŋdiɛn. Thilɛ mi dhal kɔn. Mi deni nyɛ ji̱ kuanɛ go̱o̱r kɔn diaal. Go̱o̱r nɛ kɔn diaal da̱ŋ nɛ rɛy ɣɔaa. Da̱ŋ nɛ rɛy ɣɔaa män ni guur ji̱n amɔ wä ŋuan wä duɔ̱ɔ̱r mal wä jiäk ɛ lär jɛ na. Go̱o̱r nɛ kɔn diaal. Ram ɛ wi̱cdɛ youth, ram ɛ pɛl ɛ youth. Mi di̱t nuɔ̱ɔ̱ri mal luäk. Lär yɛ na. Täämɛ thilɛ wä ram ɛmɛ tënɛ nɔmɔ palä jɛ. Thilɛ wä ram ɛmɛ jiäkɛ, ram ɛmɛ tënɛ, ram ɛmɛ tënɛ palä ni jɛ ruac ɛmɔ. Cuɔthɛ jɛ wi̱i̱dun banɛ kɛ lɛ jiäk thaar kiɛ thar kä jɛ kɛn ram ɛ jiäk ɛmɔ. Cuɔthɛ jɛ wi̱i̱dun ŋak mi jiäk ɛnɛ ŋak mi jiäk kua yuɔr nɛ ni jɛ. Banɛ kɛ lɛ jiäk in jiäk ɛ tɔ cäŋ ɛ dɔŋ täämɛ ti ŋuani wä kɛ duɔɔp dɔ̱diɛn. Ka̱m nɛ rɔ kɛɛl ɛ la gaat nua̱r. Naath nuɔ̱ɔ̱r a jɛ nhiam. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam bä thuɔɔdɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bi lat kui̱ mi. Cäŋ ya cuut dɔny nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam ɛn ɛmɔ thilɛ mi latkɛ. Bia rɔ cäŋ ca yiat ɛ nyieny bia ma nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam bäth kɛ nhiam. Pal nɛ jɛ ɛn ɛmɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam wal kuan thuŋ ni riɛŋ nuɔ̱ɔ̱r ni mi. Nɛmɛ a doth. Mi ku kɔn wä bin luny jɔk banɛ lɛ bin jäk ɛnɛ. A jɛn gɔaa ni jɛn ɔ kɛn jɛn banɛ kɛ luäŋ kɛ rik ɛ ti kɔnɔ. Kala farä ni yuɔr nɛ kɛ kui̱ mi. Kala farä ni yuɔr nɛ kɛ kui̱ mi thilɛ kɛ luɔt. Banɛ kɛ lɛ jäk cäŋ canɛ gɔw. Cäŋ canɛ gɔw canɛ lɛ gɔw a banɛ kɛ lɛ loc thi̱n. Cun täämɛ ɛ ta̱a̱ mi jiɛk kɔn kɔn wani. Ka̱m nɛ rɔ kɛɛl kɛ buɔ̱m. Käp kɛ buɔ̱m. Käp kɛ buɔ̱m. Banɛ kɛ luäŋ ɛ ti diaal ɛ ti. Kɛ kui̱ ɛmɔ ɛ jama lɔcdä tɛth kɛ yɛn ɛ diaal ɛ ti. Ɛn banɛ tekɛ mal banɛ lɛ jiök run kɛ news ɛ kɔkiɛni. Te banɛ liŋ run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Bye bye.